Praise the Lord. Good evening, church. Praise the Lord. Hallelujah. We are so glad that you have made it to the house of the Lord this evening. Praise the Lord. This evening, we're just going to give God glory and praise because no matter what, He is worthy to be praised. Amen. So this morning, as we sing this song, go ahead and join us in our worship. In Jesus' name.
us this evening. Praise the Lord. Why don't we just give him a praise and thanks this evening, Lord God? For had it not been for him, we would not be here tonight, Lord Jesus. We exalt your name, God. We lift your name on high. Lord Jesus, we worship you this evening. For there's no other reason why we gather tonight. It is only to give you the praise and the glory that you deserve.
this place. Hallelujah. We glorify your name. Worship. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. That's all I want to let us be here. Thank you, Father. Ulisiwa hema chaua tatu mafuchama fuye deitula refiafi tatono fuiwa saulaba oima mana onga lia fiafi ya tuwatu maile chua ya tatu tausa ya tani lavale chua ya tatu mana o netinu la tatu watu manufali la chua ya tatu tausa sila fia lavale chua la mana o watatalu ia e whaatūtua i lea tūma e tatalu atu i lea tūma. Ona tali mai lea tūma i lau tatalu. O le ki o le mena, o lau whaatūtua i lau tatalu. Ia tūma mau pe o lau whaatūtua i lau tatalu. O lea, tiwala ina ele suma tia kono ia se wo, ia o ia leo lea, taina tātou lumana whaali i o lea tūma. Ia leo tātou tausa, suma tia kono.
Pamapia mai foi mātou de ni. Mafutanga tama. Pamapia mai tama uma. Ia nini whani ni. Ia moa tama malos kama. Ia moa foi nātou de tinu. Whamano longa mai lofi. Manao ia mātou lau whamano. Ia i lava mātou. Kulo i moa tino mahita. Mai ligi. Mai humi. Mai su. Kua lava mai mātou. O e lava le ia. E whamano lo mātou. O e lava tamai whai me whai. Whamone le ia. I lingi mai e lo toto. Ufi mātou lo toto whai e. Ia leo mātou tamai lo toto. Whamanuia mai foi se tamai e atu foi nunga pula e la o. Fola i o kuku le nia fiafi. Ia mātou whanongongo mai ana lava i o kuku ni asu. Whamanuia foi e o loo le awai le ni asu. Whaingaluenga o mamai. Whamanuia atu latu. Pāpea foi lātou o loo mata mai nunga le ni. Whamanuia atu i lātou. Talo atu e te oitama. Whaftai mea umalau o mātou i. Whamanuia mai foi le nei lau ele MidwaySamoanAG. O loa tau whausia no manupano le nei. Whamanuia le nei sini foi le nei. Mātou te tatalo atu e mātou te tatonu. O oe lawa le atua tō tasu e te tala mai ai nia wala. Mātou te tatonu foi e tū lawa no manupano i lauwha. Lauwha nua ni. O le a lava le ami mai le wha. Le ulu mai le lau e ele. Mātou te neo ese lava. O oe le li. Mātou te amo pero satan. Talo ia whamunmoli. Ia whamanuia mai mātou. Whamanuia mai mātou lotu le nea fiafi le ni maftamtama. Kua i mai malos, kua i mai foi poto na tamai. Ia lava fa foi mi ia tamai. Ia lava fa foi tamai. Ai whamanuia mai mātou la whana. Whaftai loa lofa tuno. Whaftai loa halile. Whaftai loa pune whaso. Whaftai whamanuianga weni lingi mai e mātou la whana. Whaftai lava i mea umana. I le swafa sitsini esi tuma. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Percaya tidak semua cia kuno mulu. Cakap sama le le cakap ya. Ya cakap jodoh cakap for the siapa yang bincang. Sili of the cakap cakap of cakap. Pula for ini le. Ya cakap jodoh pun sama lawan cuma pada nama cakap le jodoh ini lawan le. Cakap cuma lawan for itu lah for. Ai mena o sai ini se fa malo sul sa choma cha no so ini na ia be fa fio na mense lo kule le fo o to spoia o che le yola fa sa mo o le to spara to spoia para e a fe to si la o le mo ona fa o le fo 1905 gave him was mentioned in the Bible in one of the translations. Love was second. 714, but I don't want to know. Pictures lesson 5, I don't know when and everything. Well, I tell me now. Tell what I look for. Tell what for I told you to spoil it. The for I made the money at work, and this is it to buy a fire. For what you money at work. For the Rula, what I told the death. Well, that's what I wanted to the death. I find a for I made that so many Majamas here for you. And that's what I would take me. This people mean to change the name that I told you.
te fia mai le tusina e so tolo na tapu yosu lima fai poilua whapea. Ie whai atu whanau a Israel, le atu au mai taulanga i atia, te tasi te ngata mai mea wana atu fua ilo na lama lotu. Te atu te alia ai, taulanga ai, o amata leo na whausia le whani whai. O le kio le taupuna o le fuai mai le lotu. Fuai mai le lotu taulanga. O fuai ngina tangata mo le whausia le whani le tua. Sau li eso tona tonu onu tapu le whapea, o polo waile o le tuia musa, fei walafa. Walafa la to fuai. Famalosi na tatu ikali si ko tatu mafutanga na nefia. Fuai si family atu walafa la fuai. Fuai si me talai le atu walafa la fuai ko tumu le langi la fuai. Amore temi ni nei o tatu wala mo tatu sapa pale no le nei la o ni. Fuai la si fe talai le atu ya atu. Hallelujah. Awa fola ni vai le fuai le atu la to si mati ya kono mo tatu la fuai le nei tu la fia. Tatu lo fuai o tatu misiona le nei ya fia tatu mafutanga. Ya, faz ao for ele engole. Mutato for what he mutato vision, mutato law, mutato life for the lost. Wela to le mama life for the lost. Ya, mutato le preaching ya tuspo ia, o internet, o me uma top audio for television, mutato providing. Ya, le ama to le mama mutato vision. Ya, o se fama losi na mutato mutato ne kata kule mutato mutato tama. For what is he? Is if it's a life better to what I'm for. Amen. So today, Chacha, Konuya Tavita, so yes, it's Chal. Yeah, for a tattoo Chalama, you want tattoo mission or the name. Yes, you are there in Lima. Mato to out to the room on our family and our south. Way for life, to low and Last night, no, I'm not going to do this. The Maya coming here. Come and real is for what? Come and real if you're in my little Maria. Wow, what is the fear there? Yeah, come and real and it's a drama. Yeah, my purpose, no matter what you're in here. Yeah, you come and real, my love, I love all the you are the number. Sei vai ser o asia o fato de ele mas a tua foi uma da mais ele vai na minha lá vai na tua o cara ai não sei só da nata o algo na roupa mas e a área para muito ele o mato vai lá e a das mais hoje ele ia ter e aí deu uma os quatro May God bless you as you give today.
Tayo matalo fatsoe o ia malu tajo mafta. Suma yele, suma sui fe au le ngata foi le, pa yele fa le. Ya le ngata foi le. Lo tajo e kale she le ngata foi le. Suma jo mafta ma vai. Ma just ma fe le ya tajo swafa ma lo tajo ali o Yesu Kristo. I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Greetings to all of our church family and those who are here today. Also want to greet someone that's visiting here for the very first time. We greet you all in the mighty name of Jesus. Thank you for joining us. Thank you for taking time out of this hot evening to be a part of our service. You couldn't be anywhere else, but you choose to be here with us today in this evening. So thank you for taking time. Thank you for joining us. Also for those who are online or tuning in, thank you for partnering with us as we get ready to hear from the Word of God. Jatono tato ole, buying a picture, sili. God on the tower, tato sami, hallelujah. Ole, film a play on the tour. Ya, sao, tapena lo wotu, follow along. Ya, that was for our to the my foi, gana on. The tatonia, my oyo tato rotu, chukumol, ya, wala, tour. Ya, told the teeth, tato, person of the bullet. Osuma, ya, no one, I will not tell you the sooner, oh, ya, Yosa. Oh, yeah, I want to make sure the outside I want to the late
Avesea se manatu sa o tamawhai e nea fiafi te sina fia e whano ai se anganga. Ai e manatu le ie maalanga ina pea manatu ma mawhawhaunga uma mai a te oe e maua ai se ai noa ngā tau mo roatai au mo lau manuenga a matu ngā rue le ie iai no manuia ia ti ngā tau ino matu whaalongo ia matu whaalongo i poto a vea o matu e la matu roto si ele le lei o uma o na suoto sinaina ta penga mo laua fionga ni a fiafu fo yatu le viinga ia te oe e tu bangi ati matu i whatoa au no Yesu. Amen. Ia whamanu atu le tua tātou tini. Ia reri. Tai fo ia ona o le nei lau lau whai o le tātou maua tātou te toe mafuta e ifo no manu. Ia o lawa ia le whaatalofa sa whaale wini le tātou taitaki. Wai ngai mana ia ngai luanga ngana. Au whakalofa kunga kasi. Lawa ia na whaatalofa tua i tātou mawhtanga i ngati whuleo e whulolo mata mai nungo penga te whailang ia whamunu i tele le tua talofa tua i tātou puta maam tātou mātua whalanga tātou mfo i o mawase awanoa i tātou te whenua o te fief ia a whai fo i o lunga le vai spengo sa mani mai mātou ia whamunu ia le tua ai nā te whuleo ia o te whawhtaiatu i seu taita ia mule le ia no matanga fia ia no whaapore roto ina ua ili atu lo taita ia ta uia so fua te tangi te fuki wala ua mafuala o kalia ke fuki o ngai ili eise i kuku le whonga kangi ke fuki sa whape se koki kalia e pele awa anga whape vili akua o le ingoa Anthony Lafai o te leta lia na o kei loa leia lafua ia e whawhitai atu no e kani mai whanako leo Lafai sa o kama whai ana e sa excuse but I lose that umbrella I threw it away. I don't want to keep it. I don't want to hold it no more. Ieri, langa uo. E foki ni koe kien. Ia excuse ta rene but. Ieri, ta ia tuai o le abinoa mata mo fie. Ia mania mo fa au. Ia mo fai o no toi mo wa. Tatu te. Ana mo longa i po le tu ele umi. Ta wai ia. Tatu wa vai tu tu lango tau. Ia wa matau na tau whare tonu. Ia mo whoisama no e te wake anu wai lo whale. Whaisi no malo lo ia ma su e marosi. Mai wale ola malo lo ina ia mo resi aso. E whai e tiu te whai. Whai e iau ngā bēru. Ia e ngate tongu re ai. Ia e mese fo i o le ngā benga le tua. Suani lau tusi le lukai no mata koe lima. Mata le tātou whai tau i le whai upungu mua e whamata mai le sfumatasi. Tai tongu e le o misi tātou lau ngare le tongo manatu a ngare mua manatu o mono o tusi imi. Ia e tātou te o e furu nia fiafi e whai lava e tātou te o le manatu no tongo. Ia e whai lava le meo o mai e le atua matu ina le atua e loto. Luka le mata e poe lima. Mata tātou whai tau, mai tātou whai tau whatasi muna iai i le whaiupu mua. Ia se whamata mai rau na tātou e whaiupu e sūtasi. Whai ua maua, tātou whai tau whatasi muna iai i ia. Simona,
inga na la mau ai se matua mo tātou tātou te whaitasi mai ai I ia. Lerie ua a tole po ua tingaina I mātou le ai se mea I maua ia leri o le mataupu o te fia whaupuina o te fia tufa atu ai le tātou ai ngalotu I le nei tula fiafe whapea to e tāpenga masau iuni mo tai au ia leri get ready or prepare for tomorrow. O le tala na tātou whaitawina o le moto tangata leua whaitu le mai ia Yesu ua le maua ai e Yesu siapa noa e alu ese ai wai ulava I na angai matulei atu lava Yesu sa ia angai atu le sami le ta ua sami o Galileia po le sami o Genesaret po le isi le o le vaile a e whaitau I o e le whaiupu e wha ina wa unga o na whaososoina e le ti Apollo Yesu whamai o na awela I e le o I o le anganga whamai ua angai atu Yesu I Galileia ia le tua ina wa uma na whaososoina e le ti Apollo ua manu malo ai Yesu I le ti Apollo maana tonga fiti na tama whae whatoi lalo ia te ia o le upa tuspaia e me ina wa uma na whaososoina o inana a matai ngā luenga wha misionare Yesu na leanga e le mawhai o na tuwina e le tuolo na tali e halu se ia uma lona tofotofonga se ia halu mare mana se ia halu mare marosi a ole te me lava ta penga ai le tuolo wolanga a lava ta penga le tuolo tangata wa ia te ole mana wa ia te ole marosi wa ia te ole faunga o ngā luenga o whatali moe praise God te lese ngā luenga ua tā penga inga e le tua moro tangata whamai inua umo na whaososoina whamai o na ave lea e le ngango le tua maanga iatu I Galileia ia le tua ina wanga iatu o ia I Galileia whamai sau I ane o ia I Nazaret o le ai sa tupu maola ai ia le li whamai ua ia ufare atu I sunako ua awa ai na fionga le tua ua la una ai I sa pati lopa tuspaia o lona lea masan praise God Gati le sunako ufare atu I lea malumanu alwatu I lea malumanu ua ia awa ai mawhaia onga ai le upo le tua ina ua unga ia Nasareta ua anga iatu I Kapinaumi o le tasi lea ai o Galileia anu patus paia fai mai le temi na la unga Yesu na alu mare pule na alu mare mana o le mafuanga lea na toa tele e tamata I nau e fia whaalongo longo ia Yesu malana o onga o ila I Galileia I Kapinaumi o ina sa la unga Yesu tele mai na whaamaroloina ia le tua tutuli fafo te moni tutuli fafo a vanga leanga o lea la ua nau tangata aisia e whaune nato whalongo na ranga rupa tuspaia sa alu mare mana le upu o le teimi na whetalai Yesu na whetalai na pule na ranga e reise e pule le upu e pule le tua na upu ia le tua tele tangata na whaoleina o ila whamai na ko a kele e tangata salatu o mai ia Yesu e fia whaalongo longo ia o onga o isi tangata ua uno na whaalongo a o le lama ia te la tole nau nau tai e fia whaalongo pea
Oi si tangata wa uma ona fa malolo ina Yesu a ole lava e o mai fa tasnai ma tangata e fia malolo ona upa tus paia ma le mau anisi o tangata poto tus paia e pe ama le si fulu ma le lima afe tangata vai lai ele o se numero la titi ole o mai na o tangata mai le wala o Yesu le taia ole mena o tupu ole fia malama ole fia malama lama ole taia o tangata Yesu e mena ia Yesu praise God ki fa mo longo se mai mau kana fa pe tatu e kalesia e nau tuaina o mai le taia o la sa se yanu le o la sa tuaina o mai le afole limba se toi hau le no tu e ave ni ina e fia fa mo longo pe le afio ba le tu o mena no mo tangata ia mera ringa ko kele o ya tina tole nau ia le e mai wala tu lei mai ya Yesu o atu ai saki mo wala no pura ele tu a fale monga e ma fale monga o nei no Yesu o femela alo ia ole tala na tato feita wina fe mai no wa ya tu Yesu le sang ai ona si la fia va ai no ole va a Simona ma tere ma le va a Yohane ma Jakob o atali o se petaio e lua va ana ta mai na ia le fai mai le tato la uma la fia fine toi ta pena ma toi sa uni mo taia ia le tu o ma gafi tato tele toi mo ia le yesterday is gone for history tato kele mo wa lu taia o ia wa lo api ma le ta anga lo langa mera tupu ai a ole so tato kita pena ai mo taia ia le fai mai le fai po lua fai mai o sino da sila fiere e ia va ai lua o tala na ia vai Praise lua va o tala na ia vai o falepa olona winga ele o luma tega de vai ele o luma o sami ele o inoa pela sauni e tu atu pa matu pe sauni to fa ot ia le ai wo ese la fai ba ua tau la tau penga o le manatu mua to e ta penga le fai ba mo tau praise God o le na luenga le fai ba por fa le fai mo fies a tu ne masanga inso ta to pe fe ka ki to ka fai ba fo e le fai mo fie fishing is a hard work e le fai mo fie masanga la mai Orna luenga Paulo orna luenga e fai le loto na luenga lo fai o inga e masi fai vai nation e koe saungi nesi fai va molesias a fai walu se naka e se ita saungi lo a fai vo e alu lo fe nesi ya saungi lo pe ia ni orna luenga la ia a tangata ni fai mai o leo o e tau la tupenga e alanga o e ka e fa mama saungi molesias la masangi foi ke fai foi la tupenga sa mo fa hokai a ora na ku la lo pe a pema le a fai kula pe kula fuka kwes o pa kwai do pa lo penga la lo sang ai o kini mo bua ke kwai lo penga la mama pa ile do e fai ka foi la nga lo ni me foi nga nga mo le ai a fa pe e ku le penga ile aso a kwai ke le anu ka fa penga pe kula a le o aso lo penga ku ka ya le ya ku me sine pe e mama ya o ngi lo ni a fa ya la ke le anu aso sa ko le ya ma se e fi la ku para ile no le ko e le ga lo pe amen pernah wenga la ka ka ni o no po tu spaia ka mai wa chole po ya isende mo Ieri ai ole nana me tangata e to ta pema ma to sa un mo ta ya ia le tua e ta ua tele lo tato ta penga penga ma lo tato sa un
na langa e tato te le lo le me tupu I le aso ma le aso tato te le lo le me tupu I le tau sanga fai mai le upa tuspaya upa pe tau na fai a Yesu le ie wa atole po Yesu wa atole tau sanga le wa atole tau sanga o mato ngā lue le hai mamui e maua ia le tua o mato ne tau sanga wa o fiu e whawai wa o fiu e lapa o suai wa o fiu e whai mene nei tonu nei e kāresia le hai se me maua wa atole po o tina hai nei mato ia le ni ai te whawhetai le nganga o nei tangata ngā lue ma nei tangata whangota sa la tō tā penga pēra au wātai au sa la tō tā penga moresi aso a whai o whare tonu nei masinga tato tūrai moresi masinga a whai o lape na o nanga nei tau sanga le whai asau nei tau sanga e to ke tūrai nei au e te whaapai vai ia le ni na lango na wenga le tua e whengata e iai whawhita auni e iai le musua a whai sa whare tonu na wau nanga nei tau sanga I a veo oe ma tai tai a veo ma sui tai tai ma whai o tusi ma tau tupe a whai sa lape na wau nanga nei masinga te e toe sau tai au ia le ni tato te tātou sa ili ai manuia ma whaamianga mai le tua Praise God, na langa iai whapita auni o loo whautuai mai e leo pusa mo e whapea manu leo pepa awa ke manu le Amen manu leo pepa langa leo pepa e te mawa e ai mo tai au o leo pepa e te mawa ai manuia mo tai au o le e te mawa ia le tua o le upenga o tātou. Praise God. Tā penga o tātou wola. Manu lo wola. Manu lo wola wala winga. Awa te manu lo tofi. Langa o tātou. Isto. E pewa. Wa kele tātou ile va ai ile tofi. Ua whaata ua ia o ilo tofi. Ele se mbere. Amen. O lo ngalue ia lo tofi ma lo tulanga na wa iai ai tele o hola e tusa ma le bala aua le tu. Ia le mana ia lo la ngalue. Mana ia foi lo la au na le tu. A aua tato te fai e le ba ai fa le tangata. Taua tato wala taua le pepa. Ia le Amen. Ela mai peo te tele o tangata lotu. E pau lava le mea leo na lotu, sau le lotu le tele o taimi. Fia sisi lima le tele o taimi. O ngā lai maa ngai le tofi. Ma maua luma le tofi le au na iai. A o le ola ia, e ola. Faa salama sau vai aso atu. E leo kusa ma le wala au ai le tua. Manu le o pepa. Ali ye manu lo wala wala awinda manu lo wala manue praise God na langa tau o tato wala na langa pe tuaia Paulo le kale sia Roma I o toa tu inatu o to tin tu inatu o to wala kele kolumbe kele nai to tonu lo wala nai to tonu ya te oe Tunato tato tino asia no tau langa e ola tau langa e paia tau langa e mali o le ola e mafai o tinei se tamata ai te oe le ola e te ola I lava asia na langa le ola mai le tua ao foi na paia oe e te paia na langa paia mai le tua a mali e foi o le mali mai le tua e te halu ala mai tawa veina me Pea whai e tāhua ia te tātou o tātou o. Toi tā penga le whai wa o tāia. Ai ngai o le tua, ngā wenga le tua e le whai o fie. E whenga tā. Tā umawhitanga e pere le woto. E whenga tā. Toi tā penga le whai wa. Toi tā penga ngā wenga o tāia. Toi tā penga o tātou loto.
Iere ole mero na lua ta pena lo roto prepare your heart na lang ole roto e fai ile nga meno ele fai ile mafofa ele fai ile poto ele fai ile loa amen ele fai ile poto Iere tu therefore ya se me o mafia therefore se nga lenga leo te fai o poto ele mafia o fai so poto mo so loa na nga ele te me ngata amen ele te me umai ina wa umale la uma Yesu me no umona atu Yesu mo to fai loa ya pecha Dalam ini ngalo ya Yesu, leva amat terlatih saya faham. Praise God. Ini tinggi ngoblah umai funi tusilia, saufa punya faber fifa amai Yesu lova. Leva ayi no umma na fai ngalo ya Yesu. Kuna fadi ngolo ya peche. Ini umma ngala umma ya Yesu kata peche, tapi kai mo leva, tapi kai mo lokai. Okay loa makiki ngainga pole po fia man fita como bolia buka si e fa wala man na ya ko fia man ele ingano ya Yesu pechegu malona praise God nala mo le fa ngainga ele tua oi se mele nga e yai man mia te tele Olo mana ole tua e fo inatu e fa manuia ai tatu amen mai le fitalinga Yesu ya petu koe kua kuni fa ai le rotu ko milo pe e mawai e ai fitalinga le Yesu e lume o le polo ai le folfolanga e mai Yesu pe teu o tu le fa le loto polo ai tomi le pega o polo ai e te mawai o folfolanga e le pelo le tua yana folfolanga e ele o upuia o porcamucha amen o porcamucha lewa fai Iere fai mai le kamucha ile fai va to e tu watu le opema ile loto tongi na le opema e mawaia o santi le o kisimeta e le famo tai au e famo te po o le vai foi e le famo tai le loto e famo te pa e ma li fai mai pe neli se wa a tole po a tole pole ye ua kinga inga I matou le aise me maua ia le tua masangi iso fai pa o isi ke me fai mo fie le fa ka le poga no le e ke le fo ie ka ko ke mau le no ku ga pa amen awa ku fo ia e mo ia o e lo ai ka o i papa pa por la va lo ka awa ko lo a ku le fo no sam por papa e fia mai le alundalo por papa se iba ngawa e le no se mea na le moanga sau o ma ka o le nga ka ore lo lutu e le o le sanga e le fa ko kaide ko le fa ko kasi lo lutu e le a leo fa ya tu Yesu o la su la mono pe fa pe ke wala ka buka ya o le ka kai o le ka fa boka e ke malama e ke mi oia e ke malama e ka oia ale wala ku ka buka fa ya ku ya oi ku le va de lutu ben pa fe tai ya peche I lo mai ta pe ngai no lo noto o lo oia le to fa o lo oia le fa tanga
Saya tau fio na bottom malona I loa. Fai. Ia le. E ia le pusa mo e fa pea e le o le fali. A o le ano a fa. O le ano a fa. O tangata o lo o to tonu o fale ia o lo ia tonu tangata o lo ia le fa tau tanga. Me mau ma le tō wha. O wai po le alawa le bata mo fio se ka le sia, po le alawa le bata mo fio se kala potonga, ia le ri. Ai le ai se tō wha ma mao, le ai se kau tau tanga. Le ai se me mo, ia le ri. Au te whawhetai a pechau. E ui nei loa pechau o i o le tangata e poto le tau tai, e atamai le whaamota, e malamalamba i ngana o ia. E malamalamba le teine, hae le ia malei. E sa alu lava i dana, mai e whaalongo le tangata le whitara. Ia le, e wai e mesi fo le mea ki fia e whaisa o. I whaamota, le ngata fo, le makakao, ka ofe fo. Ia le, e wai moi foi ai le kakua masi ni pa awa na fanganga ri ai ro ai mis e le kia i ka po le alo vai mamau bele pa ule ka ka le tu sau lu ba ko na ava ko ya na i e le ka yo fi amen ta penga lo roto i le Mai mana tu mo tatu launa ta penga fai o le fasino manga le apeche o le ngaluenga le apeche o ie mau ai me ai apeche o ie tau sai ai na apeche ie le ri o ie mau ai ma mi o apeche o lona le fasino manga o iska ele o se me e ma malo apeche ele o se meso ele tupe a pecheu ele o se meso ele pa io pecheu peso e ai no mamalo nei da su e ai manuia praise Lord na o tele le o tangata lotu tele le o tangata wa avere tofi wa avere ma lumbo no tulanga wa su e ai no paia su e ai no mamalo su e ai no tupe ai o fasino mama na batu ele tua ya te oe o singa luenga na batu ele tua ya te oe e su e ai o tatu mami e bibi ai o tua o no falo lomo i Samoa i le fono lo fai a me que Samoa si fo ma Samoa sa sala o ngai fo si tasi fo yo au ma le tu sa matua o ma fatas ina wa amata i nga o lona masa o le alu yes ia le ri wa avela ma awala wa fale to mai loto fo yo wisi fo au na le tu wa la tu gofa le me was fa no wa avela me spera to tupi praise God ele o se tofi e tupi ele o se tofi e mamanu su e paia su e no vinga e ai le ole tofi o lo fasi no mama tato ti sa ili vinga ai tato sa ili mamanu ai le viene ta penga no roto amen may Yesu au na feta lai o te tu fo yo mana ia yo le ole olanga o sista failo nanga fa mo ia le tu le tangata e o sista e o no ma le facha o sista failo o sista fa atino tai a pecheu no sista I mo no fa ai le faia no iri si le tala lea o le ai I Yesu le vai le yang fufu le lava mo Yesu a fa gota peche a fa gota fo a la una fo ina Yesu o le ai to peche le va mo a peche ai o le va ko mu peche va le vai va le mi che pia ko mo fo mai
e makuati fianu mai fali so ko le fakai umi kere la uma ai la wa church kuna kaka foi no na fali ni fala uma vai puxar o hora vai tocar muito e fala uma foi e aí olha na gofu a petembe ona fala ali awale avea fainata awale avea popoapa awale avea no nila ba ete muswai fa no no yo yere era wala na gofu a petem tole po fia aiwa nila ba awale na gofu ma fa no no yo polete yere ai no wo fo ete ni wa ya twai no loto ole na ba sa no fo yesu le ba aisia na lama le ngata e fia yai le ba e fia yai mo ai mana fo e fa tum tum oi yele e se ma era yu malo so yesu ame bulu yatu le boto talata ya ai fa mai no fo lama le ba ile temi na fa ya twai ya peche tu le ba ni loto sa yetu tum peche ke yesu le ba me fia yai oi ali io fia lama te yai na te o tōma le atua. Na iru te o ma le nganga o le atua e fia mafuta i atua e fia whaatongu tongu i atua. Praise the Lord. Toe tā penga mo tai au. Amen. Ko le finangalo o le atua e fi whamanuia i ati tātou. Ia le so se mana onga mo tata fai fai a tonu foi o mana onga le sa ia pe che mai ma ante na te fia mo sa ante a o ne fa longo me o sta i ma fa e fa manuia o ele to se manuia e te le ma fa fo o mana onga nga ma o onga ia tata fai fai va ia se as dato te mau ai se au ia tele ia le na mo fa mia le tua aisia o no fa no o usu sta praise the Lord na tu e pe teu na poto e wi lava le o mai no o fa ya tu le tangata i lo ia te ia se malama me meta fai fai ai no si tai mo tu na loto ma o no usu sta aisia na la o le o fita mai e tangata e o man mia aku fu le mafuanga le ale fa e ile swa fane ave tu fu na fa fane kanuta le matua faifa ame ale ngale ave ka faifa ale mo ave ka muka le matua faifa aku mo to ile wa e se manga tu tangata e ave ile swa fane i tu fu na fa fane ni ile sei avaku pele o buki e ko nemu ta pena le vani ba mai le ga mata le fa va pe chewi fe me na wa no pe chewi wa kele la via wa le mafai le ma au le ma pengo le mafai le ma fa fe mai ko ga yang ni le mai le ma na ngana ngenu praise the Lord. Tapema lo wambio, prepare your attitude. Yele. Ele está le utele. Ele está fielo. Yele tua. Ele imoa lo la wi a fogo pesque un boto ta ea. Ela não foi a coia o tom. E a ciência fai na posição kau kai Midway kusama e ai o afra na te mala mona mimita sika ale ai aku ele manguia e ka me sia ngai e le seri ma fai le kala ka penga ma ku kampaki ka kai ni na na yui on ma kwa ka rusya ta ro la kala le mi this company ki usita Ika kanga le so ma fali i fai na kanga ale ai anu ma kwai ma lepe ya ka pagiga
Are aya wele me mane ka pagira. E ma ai ngana le fa. E fa ma pe te mi. Kana ni mi. Se awa tatu te fielo. E ai mo tanta fielo. Ole kako vale. Osongi i ki ngā lava e leo sanga makawhaioi, ki ngā lava e leo sanga wera, awa whai lava. I ele tua. Māngaia lea. Praise time. Wawi. Ai leo le kuhu iba. Hallelujah. Praise the Lord. Lama loko. Amen. You look beautiful. Ole na kele ai le ole lo sole. Pafu ai wa ui mai alo ko mai le ka puno. Amen. Le kele yo finu mi kala I love you. Apa ui le ku ko ai ma. Se esse ma ai ko ai. Esse ma ka mo fi ko ai ma. Fa fe kai le kele yo. Ma fuli mai le ku. Le kuinga oi. Amen. Do you pay for it? Yeah, ready? Yeah. Una vayinga. Fai tatu la mai le. Tala pecheru sa fai isu. Ina mai doa pecheru di mafua. Wale mawai se mau ia mo Yesu. Ina unga na fai Yesu le pa venga. Wale mea mo moa na loto peche. Na fai loe peche ulo na sisi. Ele inga ngai peche. Amen. Ani yo le olama tu nalo ele upo peche e fai upo tangata wa tu nalo. Aina wa loe peche. Tamo wa fai loe peche ulo na se ele ngai peche. Ele kalama tu tangata foi le e manao ya ile tu. Ole tangata na te faali lo na sisi. Faali lo na le na tane vivi. Vieri. Este mio te fiola mama. Este mio te ngai lo faale kongu ngalo le anga. Ta kom fai la vo ki aka mo fifia vieri. Praise the Lord. Al fina ngalo le tu. Faali o tatu sisi. Mai ya Yesu ya pecho ya Yesu le abis o Lord sisi. Let your voice Isaiah ayalanga awe wa ulabo le tangata la mutu le anga wa macho mau fatasi matangata la mutu le anga ai ngayo le tua awa tatu te efekte faali awa tatu te ma faali o tatu le anga faali o tatu faale John Aisia la ngalo fa forma le tua o ia na te fa mangalo o ia na te fi o ye le fi le mu o ia lo ye le sa lo tonga o ia lo ye le fa malo lo e sa le fa man wi ya te oi ye le o le tato la o na ni tu fi ai ngai o le tua tato ta pe mo te ao tu te le lo des yele men poto so mona e mani tu le na fai oi io le po o le tau le ina le io o mai aso yele tu pe tatu te ola file mu le taimi o lo tato e le muri tatu te feta ya i tato i te rote au e la mata penga mo tai penga lo ngawe tu ta penga lo ngawe tu ta penga lo bola val awina tu ta penga lo bola malue ia le tua ta penga lo wot
penga le amio mota ya mato ia o te mare le tu la fiafi mato falo longo ina wa fia pa ia le tua ngatu nga wenga mai e au nga pa ia na te whakatala ini na te whakatala roto ya te mato lawa fia ia e whakumia ya te mato wena whakalongo ni tu la fiafi ngata fo leo o tangata whawai ia e whakiati ya te oeri tu ngau le whatu waa ya te mato no Yesu amen e whakumia le tua tato maftama au tu natu tato tato. Praise the Lord. I've got your family from my life. What's in your life? What a powerful message, amen. Let's start to join it. I believe the word is for all of us. You know, it's a men's service, but when God speaks, He doesn't favor anybody. He speaks the word to everyone that has breath. God will speak to you. You know what I love about this story is because how many times that we meet people who are discouraged because of bad experience, and then you want to tell them something or suggest a solution and to a person's problem, and they go, "Oh, I've done that. Oh, I did that already. Oh, I tried that already." Because that's what Peter, the story of Peter right here, that's what Peter did. "Oh God, I did that already. I've been fishing all night. And you're going to tell me to launch it into the deep?" What is a deeper message there that God is trying to teach Peter here? Is to trust Him. You know, we're all, church, right now we're fishing on shallow waters for ourselves. I don't know about you, but the word spoke to me. You know, I need to go deep into what God wants us, or wants me to go to. See, our service unto God, the shallow water that we're serving, we tend to complain more often. We tend to say something according to what's been taught or something that's been told what to do. But our encouragement today, like Vailosa said, launch your net to the deep. We're so shallow, church. We're so walking on shallow waters. God wants to move us into the deep, but we're afraid to take that step into the deep. Church, it's time to take that step into the deep. Time to walk into the deep. Yes, it's scary at the most parts. It's not. It doesn't look right. But I want to remind you guys, church, Jesus is the one that's telling us to launch. See, Jesus didn't tell you just to throw it into the deep or toss it into the deep. Jesus said, launch it. It means with all of yourself, go into the deep. No, Jesus trying to push us into the deep. But we're like, Jesus, I don't know how to swim. God's there. Jesus always be there to hold your hand. So let us not be like Peter that holds back. But what I love about Peter's attitude is that he said, because you told me, God, I will launch myself. Church, that's our motto today. If you have faith in God, let God launch you into the deep. Don't be afraid to launch yourself into the deep. Well, as we get ready to close out tonight, let's just rise to our feet as the team prepare a song. Just ask yourself, God, what deep part that you want me to launch myself in today? Is it the ministry? Is it at work? Is it at home? That deep part that you're scared to launch yourself, ask God today. God, I trust you and I believe you that you're going to launch me to that deep part. But I put my faith and I trust in you that you will be there to carry me on. Amen. Let's rise to our feet. Let's get ready to worship. Let's give thanks. I'm going to touch upon tell you that. He loves somebody, that's for you. I was touching upon tell you that you are the name of That's how he knows.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Taile tola mātou te mātou. Ka penana ora mai na ora. Taile tola mātou te mātou o whātou muina o mātou loto o mātou angai lau. Talo te mai ka penana tuku maola. O ia fua mai ni fua le lea wā lawa lau ngā luenga te mā. Whawhatai ona o le tufa mana tuine e te mātou tutu le lo loto te mā. Ia mātou sawa pari man whātou tua mātou I loa. O lopa penana e ta imua o mātou o langa te mā. O lopa penana e ta ina o mātou fola. Te māla mātou te talo e penana e whamalo sia mai peo mātou nei te ngata. E whātou mau peo mātou whātou tua I atua I aso umolo mātou o langa te mā. Ia wane pe mātou o pe teu. Ia mātou tali atu ona ulo whitalenga te mā. Ia ora mātou ngāiu I aimuna mātou ngāiu I te mā. Kama nui atu le sunga na wau ia losa na wana mai e lau. Ia whapinao na whātou mau pēra tō whāma whātou tanga I te ia. Wā hoti utu I te ia te mā. Tala fōi mau tanga le nei a whiafi. Pena te mā ona whātangia pe lawa lau whio ma tono so mātou mau tanga le hata ko leo tono le kāre sia. Te māma te nao pena na hata simani nei aso. Pena tu mau pe lawa ni inga ia tu nei mā so uma se leo whāvau lawa. Everybody say Amen. Amen. Asa pasi viele atu. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Tatu ai fole tatu sabi kale ne tu la fiaf mo te la tsoia na fa ftai so la ho le loso mo le amalis tatu ne fiaf ko me no le tali tatu le so la fa me fa ko le fa ai ke le ka ka ni ko fa ko ka ko lo mo fa yo lo le so le yeah, if you don't want to talk, yeah, from time to talk, my thank you to those who are tuning in online. Thank you for being with us this evening, as you partnered with us and joining us for men's service. Hopefully that the Word of God as we brought forth today be landed on good ground to be fruitful and be useful for the glory of God. Amen. Until then, we'll see you next week. In Jesus' name, amen.